Nai jotani khabni takte bu khuksongno dinini katal video bo lamsoko norok nang jisuni mungbai khlainai hingke khabni takte bu khuksong norok ni bagai belai kheno rigane kaham tini norok ni bagai abo kaisa offer ke khabni takte bu khuksong norok oro onek kom dam baino norok pai manai ke khabni takte bu khuksong norok tini ani video norok riganai nugui tongoi mankhana ke khabni takte bu khuksong norok je jara paina hanai norok je jara paina musungnai norok pai mano hachal sampani norok naithokjagai tong hangke ke khabni takte bu khuksong norok painani bagui norok jagarok saimengoi tong hangke ang norok no jagarok sairano khumulung tukmali hatio ke khabni takte bu khuksong tini ang norok no obono tubui phaitongo norok ni bagai belai kheno offer kaham rui tongo norok klaisa rang baino onek rang kom baino norok riganai naithok rigane kaham basia rignai norok pai manai khabni takte bu khuksong hingke norok onek dogan abo habdi haifano norok baksa dogano dam marnai norok klai riganai painani muchungoi hingke norok kwrwngdi ang norok no dogan tei jagani mung sairwnai hambai.